Niektórych narzędzi nie da się kupić i trzeba zrobić je samemu. Podobnie jest z tym strugadłem do szabli. Często miałem problem ze zrobieniem równej linii zbrocza na szabli. Tutaj widać, że jest to zrobione całkiem fajnie. Jeszcze jest dość płytkie i sporo w nim rzeźbienia, a robię to okrągłym pilnikiem z odpowiednio zaostrzoną końcówką. Do tego zrobiłem sobie taki jakby trzymadło ze przyspawaną śrubą, która jest dystansem. Ono opiera się na jakby grani głowni szabli i mogę ustawić dowolną odległość pilnika i strugać prostą linię zbrocza. Bardzo prosta rzecz, a niesamowicie ułatwia pracę przy szablach.